Kuya Anhapot. Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. sa programang Anhapot sa DCGB. De pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ansarong isyo malinawan, asin ansarong problema masolusyonan. Iyan po Anhapot, mga tugang sa DCGB. Oras natin, 7:39, mga tugang sa Pilipinas. Ano po ang sendong reaksyon sa naging sona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos? Ano ang sendo mga tugang na reaksyon sa mga sa naging sona, mga tugang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos? Duwang bagay duman, ha? Duwang bagay mga tugang duman ang grabe so parakpakan, kan sa pagpahayag mga tugang kan sa tuyang presidente. Ito so grabe so reaksyon mga tugang kan kan sa tuya tabi na kan sa tuya tabi na presidente. Ansaro mga tugang iyo po ini nasabi kang presidente ang pugo mga tugang effective kasuhapon band tabi sa Pilipinas. Wala na daw pugo. At ngayon po, Ay sandali. May music pala. Sandali lang ha. Sandali. Ni po ang sa iyang sinabi. ang malakas. Ay bakit ito? Sandali. Pangyari sa maabaka. Madali lang. Mga kajibigan. At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga pogo. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Standing ovation. Effective today, all pogos are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced. This will solve many of the problems that we are encountering. It will solve many of the problems that we have been encountering, but it will not solve all of them. To solve all the problems that we have been suffering under, all officials, law enforcers, workers in government, and most of all, the citizenry, must always be vigilant, principled, and think of the health of the nation. Iyan po mga tugang an presidente kang Republika kan Pilipinas. Saroyan John sa sinabi niya na may pinakahalabang parakpakan
may pinakahalaba na reaksyon, may pinakahalaba na tirindugan sa mga congressmen boda, senador. Ang ikadua, mas halaba sa reaksyon digdi, kumpara duman mga tugang sa sayang statement tungkol tabi sa West Philippine Sea. Atin ito, ang teritoryo da mga tugang kan Pilipinas sa tuya ini. Nadagog mo ito, Junior Kasapon. Nadagog mo ito. Nasa iyang mga tugang na pahayag, may kinaraman po dyan. Nasa tuya ngaya iyan na teritoryo kan Pilipinas. Kitang mga nasa probinsya, kitang mga pwede ako maghagad kay reaction, Junior, sa mga elected officials, mga congressmen o kung ano. Pero, kitang mga nagdadangog ngunyan, anong mga tugangan sa tuyang reaksyon? Kitang mga tao, anong reaksyon ta? Kitang mga reaksyon. Anong reaksyon? Di makareact ka mo, kundi ka mo nagdangog ka sa hapon. May kinaraman dyan sa pugo. Pero mga tugang sa naging desisyon kang presidente, inida, base po mga tugang sa mga economic advisors niya. Taang pugo, iyan na Philippine Offshore Gaming, gaming operations. Sa rong klaseng games yan, sa China, Junior, banned yan. Bawal iyan sa China. Inako tadigdi sa Pilipinas. Sa pag-ako ta sa Pilipinas, kadakol mga tugang kan mga negosyante, kadakol kan mga Chinese na involved dyan, na ibang klase ang sa indang operasyon, illegal ang sa indang operasyon. Hanggang baga, Junior, sa na-discover si Alice Go. Di ba? Luway-luway kita mga tugang na nalalaugan mga tugang kan mga Chinese na national with due respect sa mga Chinese na yaon na mga Pilipino, tabi luway kita po na pinagkakaon mga tugang sabi nga ni kan en termino kan iba dita aram nga yan, luway-luway kitang pinagasakop kan China sa pagi kan pagpadara kan mga tawong iyan. Ngunyan po Tanpugo, iyan po mga tugangan operation kayan, legal iyan, tayan po, tinugutan ang Kampagkor, Philippine Gaming Corporation. Legal po iyan. Kaya lang, igwa kinagkapirang persona na naggigibonin illegal. Billions of pesos ang nakukuha dyan na revenues kan sa tuyang gobyerno. Siguro, nailing kang presidente na regardless kung perang nakuha dyan, kay puhan na talaga, Junior, na dapat ang mga abusirong iyan palayapon sa Pilipinas. Ay na pinagigibukan China sa tuya sa West Philippine Sea. Kaya pa, para kulkulon mo na mga sarawayo na ang pagiling sa tuya dito sa Pilipinas, iba? Di ba? Kaya, ano po sendong reaksyon mga tugang sa bagay na tama daw ang naging desisyon kang presidente na isara ang Pugo operations, ibawal ang Pugo operations mga tugang sa bilog na Pilipinas. Diba? Itong sa West Philippine Sea, ng piga-parataram, piga-panindugan niya iyan. Ang bomba na hinulog niya kaswapon, Junior, iyo ining sa Pugo. Sasakuya lang sasakuya lang mga tugang. Speak para tararam na baga, Junior. So, sitwasyon ito kan mga infrastructure, telecommunications, internet, piga para halat ko sa Bicol, ang solamente pala na tinabang niya sa Bicol, binalik sa tren from Legazpi to Naga, so baka sa term ko, ang solamente nagibo niya sa Bicol na sinabay niya, mga tugang sa saya tabing zona, so pagbalik niya kan tren, haling Naga, pasiring sa Legazpi. Iyan tatapos na ang zona, may duda ako kaan. May duda ako. Tatapos na ang zona, baka po, iyan nga binalik sa tuya, kuro lang ki mga kwan, kuro lang tabi ki mga, ki mga signages lamang dyan sa palibot, pero ngunyan tabi, ang hinulog niyang bomba, mga tugang kasauhapon, na tuminanyog kan kada kanto, mga tugang kambatasang pambansa complex. Iyo tabi ang sabi niya na efektibo kaswahapon banned ang pugo sa Pilipinas.
ipipapundo niya ang operasyon. So mga displaced workers, and displaced workers na pigmiminduman, iyo tabi so mga tao na nagtatrabaho na sa legal na operasyon kampugo. Hanapan da junior kitrabaho kan Department of Labor and Employment. Ribo-ribo man iyan. Ribo-ribo man tabi iyan. Mga tugang na mga tawong iyan na mawaran tabi nin trabaho. Paurulio na iyan. Di ba? Paurulio na yan. Okay, one time, bata yan para yun, minamaraniho dyan sa highway sa Manila, Salbatana, mga paguna, kung sino mga maurag, yan ang mga yaon dyan, sabi, kaya, paurulio na, yan, good morning, Henry. Good morning, Henry. Totally banned na po ang pugi, pero nata po sa hinalat pasusuna para ito taliban sa pugo. Nata po kay ito dai pa pigban. Pigadalan po kimaray. Bako yun. Pigadalan kimaray. Gari, nadali kitang maray kan so madiscover ang pigigibo ni Alice, Mayor Alice. Although dai pa nga siya napapatunayan na kan ano ini na kan final judgment in korte, pero obviously may problema kita. Hello Migo, reaction please, anong masabi mo? Okay ba yon? Sabi sa Facebook, Oo. ban niya sa pogi. Salbatana ka na. Kaya pala ako nga ni Migo, pagkataram ni presidente nakatago ako uminulo tulos ako. Ano? Pagkatalam ni presidente, uminuli tulos ako. Magkaskaso na ko. Ito nang ganan sana, dadangog ko siya digdi sa DCGB. Pagkataram ka ito, pinandar ko sa auto ko, uminuli ako. Pag-abot ko sa rong, sabi ka naki ko, natang yan, dali sisibot ka, galing nga, busy ka, ano nga, tabalongsi ka. Sabi ko, nga ko, no, banda sa pugi, di ka magluluwas. Sige nagsabi nga ako si presidente. Sabi ka naki ko. Dali nag-joke ka. Okay. Diba? Sabi ka na. Kurniyon ka nga, daddy. Kurniyon ka nga. Pero seriously, kurniyon ka nga. Sabi ka, inom nang irali kitubig, tabak ko nga kung kalama. Banda nga niya ako sa pugi. Okay, reaction tayo. Reaction. Dit man lang ang madi-displaced na worker kan pugo, tahalos Chinese ang mga employees nila. Pwede, di ba? Yung man ang gadadi, tama kabusi nga, Chinese. Sir Hen, pareho palan kita nakatago. Nakatago man ako, iban supugi, latasonta ka dyan na. At pagkataram ni presidente, luksutolos ako, lakaya ko sa auto, pauli ako. Sabi ka lagi, Daddy, pagpara kinurni naman. Bandangan niya ako. Di magluluwas bata nga, kamungin niya ako, puro kamo lalaki, di magluluwas. Nata nga niya, pigban nga niya ako ni presidente sa pugi. Okay. BBM is damn right. 6 senators are already involved in Pogo. Baka dain na mapigilan China sa secret invasion. Yan, ha? Good morning. Mabuting maalis na Pogo na puna ko wala mga scammer na nagpapadala mga text. Yan, ha? Okay. Another reaction. Good morning. Have a nice day, Migo. Salbatana ka Henry M. Nagiulok naman ako sa imo niya na aga. Ay, kuan man sana. Nainotan ako ni Tony. Nainotan ako ni Tony. Idudugtong ko ito pagkatapos ko. Nainotan ako ni Tony na banda nga sa pugi. Di ba? Di ba? Ito. Good morning, sir. If Pogo is totally banned, I remember there's a bill regulating the taxes of Pogo. What will happen now to this bill? And one thing, my online games, the GCash. Nowadays, even a minor have an account in GCash. May chance na pwede sila maglaro gambling through online. Kasama ba siya sa ban? Iyan tabi engineer.
Tapos iyang binawal sa Pilipinas, sen man sila ma-operate, mauli sinda sa kuhan. Baka kung sen sila mag-urol yan, naman sila ma-online, di ba? Tabi, di ba? Pero yan ang hilingon tatabi sa hanggang Disyembre. Pero kasahapon, gusto sabihin, kung ban ka sa hapon yun, anong gusto sabihin takang bawal ka sa hapon, effective ka sa hapon, pundang operasyon ka sa hapon. Kaya, so dole, pinagsugo na gibuhan kipaagi hanggang Disyembre. Good morning, Sir Pugi. Ikanas na pala ang mawalat. Grabe, so nagbuburubusin na pati ako, Junior, sa tinampo. Naka-headlight pati ako. Pag-abot ko sa gate, businan ko sa gate. Tet. Nano ka nga, busy ka po, daddy. Nya ko, di ka magluwas. Natang nga, daddy. Ban nga niya ako sa mga pugi ni Presidente. Sabi kan aki ko, magparkinor niya, daddy. Mata nga niya ako, puro kamupugi. Di nga niya magluwas, Tabigban nga niya ako, di Presidente. Ano na ko nga pugo? Ay, nga niya ako, pugo ang sinabi. Gaya man sa na Junior, so may speaker da John. Ang speaker sa agriculture, sa farming baga. Sabi da akang speaker. O nga mga kaibigan, tayo na mga magsasaka ay maswerte dahil ganito mayroon tayong magandang proyekto dito para lalong mapalakas ang agrikultura. Kayong mga nandito, dapat tayo ay maging mahigos, masipag. Hindi ito isang hindi ito isang espiritu, hindi ito isang multo, hindi ito isang ghost. Totoo ito na pinag-uusapan natin. Pero ngayon, by the way, sino ba sa inyo dito ang naka-experience na makipagtalik sa ghost? May nag-itaas tulo? Anong pagtara mo nga? Nag-itaas ka nga pa di? Nadanggo ko nga pa di, goat da Goat nga niya pa. Anong goat? Ghost? Ay, paguna ko nga pa di. Goat, ghost pala. Hello? Hello, VP. Morning. Nadadara ako ka na ulok mo. Ikaw, Nadadara ako di sa auto. Nag-uulok man ako. nakadulag ka? Nahihiro ka. Difficile na. Difficile na maraman. Okay. Pero so sinabi mo baga, na pigban so pogo, tapos pigban so pogi. Ang sabi kan mga tambay digdi sa paradahan kan tricycle. Garo da may congressman na di nag-uyon duman? May kontra? May kontra sa ban-an pogo, ban-an pogi. Nataday siya nagpakpak? Natusunta ka? Saramayan ka? Biglig mo? I think so. Pwede sa'yo mo. Sige, tabi. Sige, bye-bye. Puro naman kapilyuan naman nasa, ngayon, pagkagaga. Puro naman kapilyuan na naman ang nasa isip tada naman. Puro naman kita kapilyuan. Seriously, mga tuga. Ako personally, pwede hindi ka mo sa ko agree, no? Ako personally, gusto ko ang desisyon kang Presidente Junior. Sinabi ko na sa ere naman sa morning hearing program na kung ako ang Presidente Junior, ipasarado ko gabos na pugo. Iyon man ang sandali. Dito, medyo seryosong reaction ini. Sa mataling reaction ini masunod. Hello? Hello, sir. Ma'am? At sa tutol? Actually, lugi kita sa pogo. Nata? We are losing kasi sa analysis Department of Finance, DOF at saka NEDA, ang contribution niya sa GDP is only 0.2%. Ay, salbatana. Sa dayuton man sa 0.2%. napalan. Pero we are losing 99 billion
every year dahil Oho. of the social cost. Kasi kung isipin mo ang tax na ang kwartang nakakalaog sa Pilipinas, is minimal compared to the social cost. Iyo. Anong Lugi. social cost? Money Iyo. laundering. Pero ang nalawarang kwarta sa money laundering, murder, ano pang mga krimen, torture, kidnapping. Iyo. Human trafficking. 55 cases daw na kidnapping sa Pilipinas last year. Iyo baga. 31 cases pala. After ang cases ito, basta 55% kang cases, kang kidnapping, pogo-related. Yan. Iyo, correct. So, at saka, hindi lang yun. Yung reputasyon kang Pilipinas. Yan. Can you put a value to it? Opo. So, social cost, na pig-upload na social cost. So value kang, disturbo. Disturbo sa pagkatawot ta, so reputasyon ta, so respeto sa tuya, so pigtaturo ta sa mga akit ta, so mga nangyayari sa yung kidnapping, money laundering, murder, etc. And then mga pogo. And then we think some Filipinos think na mga kwan ini o mga sacred cows ini, mga inchik na ini, na demo na kung ano ang gusto nilang gibon, di ka na makalaog dyan sa mga pogo paninda. So, lugi. Maski Department of Finance, NEDA, budget, nagsabi, kulang at lugi ang Pilipinas sa pogo. Ayun. So, Kung sumahon mo. Kasi ang pag-compute kay Kuan, profit, is not only economic, it's not only in money terms. May terms, gari yan sa pamilya baga. May kwarta nga ya, pero gari nga yung mga rautuno niya, mga ugali, kambay na nga ikano. So, that's the social cost. Yeah. So, dapat, pag inilingkan sa rong bagay, minsan nga mas grabe pa sa social cost kisa sa economic cost. So, siguro, ilingon tayo sa araw kaya na perspektibo, sa araw kaya na perspektive. Nga sa hiling mo, madam, tama daw sa desisyon kang presidente. Dapat, aloy na yan pigban. Yan, exactly. Dapat nga, in the first place, yan pinalaog. Accommodation lang naman yan sa China ni Duterte. Political accommodation, yan. Yes. Actually, sabi kang China, abo kami, pero abo sila. Sa China palang talaga, bawal yan. Dahil mang kipugo sa China, mga organ games. Ang analysis kang mga political, China is doing ang pigano kita kang China through intimidation. Pig-intimidate kita. Pigkukura, kumbaga, agi kita sa kura-kura. Sabi ka mga military strategist, sa buong history kang mundo, di pa man ang gana ang China sa gera. Iyo baga? Buda di man sinaki masyadong involvement sa dakulang gera? Never won a war. Yeah. That's correct. Okay? They ko sabing they will not win a war. But they didn't experience siya. Yun sabi nila. So, ang pinakamatibay nilang pigigibo is through threat and intimidation. So, kukura-kurahong ka, tatutong ka, gamit sila. Because, basta alabang analysis ang ginibo kang mga military strategist na iyan. Sabi nila, ang gigagamit kang China sa South, sa Pilipinas, sa Asia is through intimidation. Iyo. They intimidate us to the point na matakot kita, makuhang kita, matulan kita. Manglungsik lamang kita. Kukuhanin da pig. So, India baga, yun, try nila ito sa India. Dahil man nangyari, kasi laban sa India. Yeah, correct. So, these are, kung baga, itong si ginibo ni President Marcos, siyempre, ang kuha niya man, hindi man siya mataram na mag-alion ang pogo without any advice. Iyo. Buda, inadalan man si Maray. Analysis. Na siyempre, he is not supposed to be an economic expert. So, nagdahog siya sa mga economic expert. At ang mga economic expert, nagsarabi na, makulang sa economic profit or gain ang dapat isipon ta, pati sa social cost. Yeah. So, that is the Salamat po. Yes, ma'am. Thank you so much po. Yan, very good point, di ba? Very good point, mga tugang. Yan, baka man palang kita masyadong gaining pag-abot sa arog kaya na bagay, di ba?
mga tugang. Nasa tamang desisyon sa presidente. May kinaraman dyan mga tugang sa pagban kan pugo sa Pilipinas. Sa China, ngani talaga. Ban yan. Di ba? Ban talaga yan. Okay. O bueno, sandali. Reaction tayo. Hello, good morning. Kuya Manny Tutanyes. Nagapod si Kuya Manny. Makangalas po bang style kan na iba ni Pibin? Pwede siyang masangkot dyan. Pwedeng magtabang pa sa iya. Ito si Mayor Alice. Nag-aral sa farm. Waiting nga ni po till now. Ugwa palibong sutawo. STL kuno po. So 20 pesos kilo na rice siya ina 1/4 palan. Okay. Sige mi go Jeril, salamaton. Sabi nino bantayan man asin ilantad an mga pugo mayos na yaon na sa palibot. Yan, may point man sabi ni Kagawad nung sabi ni Kagawad nung good morning, bantayan man asin ilantad ang mga pugo, mayors, na yaon na sa palibot. Siring ko dapat iyan Expose dapat iyan. Tama katabi dyan, Kagawad. Siring ko dapat saro iyan sa pwedeng i-expose kan mga ma-expertise, may kinaraman dyan. Lalo na sa mga congressmen buda mga senador. Please greet rovers, roverites, and circle managers listening now here at the day 2 of the 14th BSP National Rover Moot in Erosin, Sorsogon. Yan. Good morning, Tabi. Kuya Tony Reyes. Kaso hapon binuksan ang 14th Rovers activity dyan po sa Erosin, Sorsogon. National Rover, national pala niya kaya pala niya unduman. So BSP Regional Governor, Regional Chairman, Governor-elect elected Governor Noel Rosal, asin siya po ang BSP Albay Chapter. Okay. Sige tabi, Sir Tony. Good morning dyan sa Endo sa Erosin, Sorsogon. Salamato na maray sa pagtutok sa tuya na programa. Alright, reaction tayo. Ngunyan, madadakop ta na ang mga nagakanlong kang illegal Chinese. Yan, saro pa yan Good morning, tabi sa imo Henry M. Pabor ako dyan sa sinabi kang presidente. Tama po siya. Good morning, Padi. Dahil nalugod ako malaog, taban na palan. Pagkarya amigong dods. So mga namundo duman sa pagbankan pugo, so congressman talaga? Igwaki kontra? Digi sa tuya? O sige daw, i-research ko daw, kundi sa ining congressman na kontra sa tuya. Actually, nadangog na statement may kinaraman dyan. Okay, good morning, Henry. Tama po ang naging desisyon kang presidente. Dapat ka ito pa iyan, actually. Dagit mga barkada ko na farmer kan pagbankan pugo, anuhon na daanin da kading libo-libong pugo. Pati para balot kulang na daadilihin siya ninda. Hello, good morning, Padi. Morning. Reaction, please. Ako talaga mamumundo pa yan na bigba ng mga puguta. Pati mga kontraktor. So, mga building na haliang kang mga pugo, gigibuhon daw sa eskwelahan. Wala na sila kontrata. Yung manangga, no? Yung manangga. Tarap mga building yan. Sa mga pinagiribong building, grabe ang kwarta ninda. Mga makwarta, Yeah, wala sindangon yan. Wala. Sige, thank you. Sige pare, thank you. Salamat Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. All right, nata pare. Si Pading. Tangkol naman sa Kuala Laprit ini ka sa bago. Hello, good morning. Hi, good morning po, Sir Henry. Good. Topic po ini about sa SONA or anything. About ini sa prisaan naman. Opo. Good morning, ma'am. So, good morning po. Kahapon, while driving along Washington Drive, so may nailing akong dawang athlete. Opo. So, sinakay me sa Mapa UST sa Rawis, sa may kawat sa Rawis. So, while talking to them, sabi ko, kayo na pa kayo dun, no? Sabi ko, opo, kaya. Ang mahal ngayon ng sinisingil sa akin papuntang Rawis. Saan hali po? From Washington to Rawis?
Yes. Nagkawat sila sa Divine. Oo. Indoor volleyball. Paduman naman din sila sa UST4 Beach Valley. Iyo man hanggang sa UST 50 per head ang tiga-agad. tricycle. Sabi ko, wag kayong papayag. May jeep naman na dumaan dyan. Sabi ko, antayin nyo na lang. Saka ganito yung pamasahe sa jeep. Okay. Tapos, ano ang gawin? Nagpaparoon kami. Sabi ko, ano pa na-experience nyo? Kang sarong banggida apo, kasi siguro naglakaw-lakaw ta na inot na sinda. Sa SM. Oo. From SM to Daraga. Oo. Siyang sindang estudyante na sakay. Ang inagad akan di 500. Yung kung kasal. Uyog-uyogon mo ya. Sabi ko, Dapat bakit nga. daw ganon? Oo. Kasi daw wala na daw ibang dumadaan doon. Sabi ko, Grabe. gago. Grabe. Di lamang nakuha, madam, sa plate number. Ano, ta pwedeng ireklamo ito? They hinda, siguro ating the idea. Bako kung sinda paano. tuod, Sabi adi. ko, next time, Bako sinda pag ganyan, sabi po, Siguro, sa masunod, madam, pwede mag-provide kay mga sasakyan sa kada playing venue, adi? ang iba po, sa mga nakasabatan, may sekretary natin pinasundan sa UST para Oo. duwa-duwa tayo, masa nagkasakyan at sasakyan ko. May nag-dialogue man sa UST na parang mga jeep, region 1 niya. May nag-dialogue man, kumbaga nag-provide man sa kada region. Sinda ito mismo may siguro, service. duwa-duwa isa na sinda. Oo. Nakasama-commute niya sa ita. Kasi Iyon, ko parang pangit man to experience kan daw ang ako. Kay Rakman. Pag-urulian ka duman. Full na allowance. Pero syempre, ako dati ko man yan na-experience. Naging athlete man ako. Oo. Makumanda ko lang allowance. Bako man yung mga mayaman na nagdidirect. Iyo. Pag-urulian ka duman. Iyon istorya kan sa lugar ni Daaro kan kita digi sa transportation. Kaya Ay, ano po, makasupog baga. Saan mo, madam, na pick up sa duwa tabi? Babayi? Sa room girly. Tapos sa room, babae. So sa room duman salan, assistant coach kang Beach Valley. Manita, pinasakay mo, ano? Magayo, matibayon talaga ba? po sa plano ko. Oo. Sabi ko nga nito, masakay ko ng tita ko. Sabi ko, tita, pag may nailing kita, nakaya sa sakyan, isa kita. Iyo, makatabang lamang, adi. Mga reklamo baga po na nadala mong bidig sa radyo. Sabi ko, grabe man inyo. Iyo. Reklamo mga isip. Andes lamang itong... Sa kanto baga po kang Divine High School, dito sa Caltex, sa Iyo po. Washington. Itong ginibo Duman mo, sila nag-aalat. itong ginibo mo, makabawi-bawi lamang sa gibo-gibo kan iba. Baga po. Baysa Yung na, madam, po. pagka-programa ko, matambay man ako dyan sa may Kaltukan Caltex. Basta mga nagka-shorty. Yan. Kaya nga matambay ka na. Pero at least baga sa araw ka dito bagay, matatak yun sa mga akit. Iyo. Wala na mo po, pundo man sa sasakyan. Sige, nila pasalamat. Hanggang makababa. Iyo. Okay. Marayo baga sa buot. Mas siguro, hindi totoo sa imong monetary. At least, Tama maray. na isipan mo, makabawi lamang kita kan sugibo-gibo kan iba. Good luck po. Salamat ko na maritabi ko sa... mansinda. Sabi ko, pag sa tricycle ganyan, kunin nyo yung plate kasi makikita nyo naman, may L saka may number. Kunin nyo yun. At Iyo. ireklamo nyo at mahunting yan dito, sabi ko. Diyo baga. Ano po ang auto mo, mami, SUV? Bako manyan po. Wigo. Kaya doon na po kaya sige. ko. Adi, Timing. kaya nindang sumakay sa pick-up, adi. Oo. Okay. Sige po, totoo. Ito, timing lang po. Duwa lang sa nag-aalat. Kaya sabi ko, kaya ko inisakay. Sige, tambayan ko madatod-tod dyan sa may lugar. Iyo po. Duman mag ang playing venue kang volleyball. Okay. Opo. Salamat, ma'am, ha? Salamat po. Opo. Okay, Wala very po good. problema. Alright. Ano man, ranas ko yan. Dati man akong athlete. Player. Iyo baga. Okay. Sige po, salamat. Sige po. Salamat. Sige po. Alright, very good. Ano mo, itong ginibo yun ni madam, itong caller ta, ganun ginibo niya, di ba? Pambihira na kakaisip ki arog kayan, ngaya pasa kayo. Buda, pambihira man ang mga bisita na magtiwala ki basta-basta, di ba? Sa mga arog kayan. Ano? Linga, so ginibo niya, nahiling niya, pag may nakahiling nga kitang atleta ngaya, pasakayon ta, service ta ngaya kung masa ensinda. Magayon maga. At Islam, nakabawi. Kaya, so reaction kan mga players, grabe ang pasalamat yon sa ginibon niya to, din na pagiging, yan, ang ginibon niya to na pagiging hospitable. Kumpara sa imagine 50 pesos, grabe man. Kaya, piguro ng pasanaan, tabi. Bata ining mga bisita, taday man, iyang ideya ko nung gigibuhon, ta mga bisita nga ni digdi. So yan ang saro sa negative implication na naman kaan. Hello?
VP, good morning. Yes, sir. Good morning. Opo, dahil daw naisip dati kan city, so nag-aasikaso dyan sa Prisaa, Actually, na kada contingent, pag-abot, may orientation. o sabi, inorient pa. Tama lang nga ni duman sa press con, tayaon duman sa National President kang Prisaa. Inorient man sina kan transportation board so tarifa. O pero it seems na sa nangyayari ngunyan, dahil aram kan mga delegates o staff ninda, ang dapat gibuhon pag nagsakay sa tricycle, sa jeep. Correct. Imagine nagpatod sa daraga, 500 pesos. Gari mo inarkila sa jeep. Gigulo-guluhan ako ngunya, nadangog ko ito. At ayaw na nga ni. Grabe. Ito mismong sosyo. Imagine na, sarong driver lang iyang jeep, ang implication sa gabos. At ayaw na nga. Damay ang gabos. Pati ang bakulang transportation, gabos kita damay. Ligas pa ang ngaranan. Iyo, dapat ko ta duman sa orientation na ginibo. Kung may ginibo man na orientation, inorient ninda gabos na delegates, pati mga athletes. Pag sumakay kayo ng tricycle o jeep, automatic. Litratuhan nyo ang tricycle at saka jeep para nakarecord yung plate number. Iyo. Budak ko ta, may... Actually, naput ko yan eh. Igo ko ta kigari contacts na i-announce na duman ite-text, di ba pare? Iyo ko ta, iyo baga suggest ko dati, dapat ko ta, may flyer ang ligas pinapig-release. Tungkol sa incident management, team, na kung may contact number na pwedeng duman mag-text for any concerns. No? Dapat ko ta, iyan baga saruan sa pig-suggest ko na dapat may flyer na pig-release. Iyo. Sa kada contingent na gabos na dapat maaraman ninda, ito na duman. Buda, pati duman sa mga schools baga pare, sa billeting area, may tarpaulin duman. Sa pamasahe, di ba? Duman, may mga araw senta nga ning aram na tulos kung anong gigibuhon. Yes. Kasi araw gan makasupog sa Legazpi. Anyway, lesson learned yan sa tuya na sa mga masunod, at least may mga ideya na kung anong gigiribon, giraray. Iyo po, diba? Pero dapat ko taday nangyari yan kasi this is a very big event for Legazpi City. Iyo. Imagine na, ang expected ROI kan sa ekonomiya pala, mga nasa 50 to 60 million pesos. Yes, opo. Pagyaon ng Prisaa. Pero, i-correlate kayo yan duman sa Pogo. Mas dakula sa social cost. Kan arog ka ng mga balasubas na nangyayari. Iyo. Diba? Dakulaw ng social cost kan para sa Legazpi. So dapat ko standard na yan, standard na dapat kan Legazpi. Kung ang target talaga ng Legazpi is Convention City, gabos na dapat gibuhon na espresos, ginibo na. Bago pa yaon ang event. Okay, very good point, Migo. Kayo man lang tabi. Sige, sir. Salamat. Alright, reactions tab, di ba? Pading Engineer Mayor, sige napod na tabi ta, nagapod ka sa bago na nanutang kaining sa tuyo anak ko. Sa good point mga tugang na mapakaray ta kung paano ta ayuson yan, tabi. Hello? Ay, sir, ako po nagapod na bago. Yeah, sure po. Opo. Taga Cebu pa lang itong mga nasakay ko. Taga Cebu? Sinda sa, taga Daraga North po sinda nag-stay. Bata madam sa Cebu, ang tricycle duman, tultol. Indaha, tanakaduman ako, 10 years ago, kanag-tricycle kami, pigipirit na iuli sa muya sa kuan, kaya ako si Mrs. So, uli ang tricycle. Oo, maray man sa mga taga Cebu, nakapadulman naman po. Kaya sabi ko, na maray man ini mga tao ini at araw kayong daan. Taga Cebu Batan, mga Cebuano. Taga Cebu. Mga magayon, mga Cebuano baga madamadi. Ayun baga, mga magtibay po magkanta. Basta, ayun, at tapos sabi ko, from Daraga, papunta, di ba, Bagong Bayan, Ilawod. Iyo. Anong ginagawa nyo? Pag hindi ito madilim, naglalakad lang kami. Exercise na, tara ni Iyo. From Ilawod to Rizal Street Pwede man ang lakawon ito, Ilawod to Rizal Street. Then jeep to Legazpi. Opo. Sana naman mo, basta in-instructan ko siya na po ng plate number. Sabi ko, yun na license plate ka mga tricycle. Hahanap yan, sabi ko, digdi. I-text ko tabi sa mga amigo ta dyan sa incident management tabi para makuha niya. Okay, oo. Pagtambay ka sa Ratchan, sigurado matatapos ang gawat din daw. Okay. Sige po. Salamat. Sige po. Salamat. Okay. Salamat. Uyugon mo yan.
Ako nalagod sa pig-remind ni Madam. Tumambay ka nga siya ito taon. Pasakayon mo. Hello? Hello. Yes, good morning, engineer. Good morning. Kung magtambay ka duman sa may Caltex, isabay mo naman ako. Apo nanta ka? Ground mo so, ano, o yun na, pick up mo. Pwede na, baka may pick up ka? So, ko yan tungkol dyan sa pick-up food sa mo kayang babae. Talagang totoo man yan. Bako lang siya naka-experience ka sa hapon, maski sa kuya. Oo. Pero kang tinuro niya man sa kuya so tricycle na nagasingil sa iyang araw to actually nakasakay na sinda sa kuya. Tinandaan ko so tricycle, binukod ko. Oo. Pig-verify ko man. Oo. Ang which is hindi ko lang maintindihan kung ang rason ng tricycle driver pigasingil niya 150 sa gabos na. Iba na so gusto sabihon niya. Nagbago. 150 na sa gabos na. Perang tawo ito, tabi engineer. Perang tawo. Tulo? Hasen hali. Oo. Hali man dyan parte sa may Washington, pasiring daraga. Tulo 150. Adi, 50 ang saro. Oo, out of line daw siya. Out of line. Kalbatana. Maray pati na naman niya na lang sa mga estudyante na uning jeep na ini, diyan ka mo masakay, sarong baba lang iyan. Diba? Actually talaga, kaswapon na lang, tadi masinda pwede makasakay sa auto ko, may mga darasitang gamit, hinalat ko sinda, pinasabay ko nung, nagalat kami ng jeep, ipigturuan ko sinda kung paano magsakay, tapos bayan ko, tapos sabi ko nga ni sa driver, ibaba mo niya ako sa may Petron Daragata, sa Daragahay yan naka-ability. Iyo, bulan mababa man ang going to Regidor. So sabi ko, daman mo na niya ako yan ibaba. Tapos niya ako sabi ko, kura no susingil, ito pigbayad ni bayad maninda. Iyo po. Sa totoo lang, minsan po talaga, hindi ko man sa tricycle. Out of line mananggat siya, mapadaraga siya, baka daw kaya umuno, nakupon siya. Ang parada niya is from sa Capitol Malanggogo. So kung mapadaraga siya, kaya sabi ko, hindi ko niya ako aram yan na rules nyo. Pero niya ako, garamalon man doon niya ako 50 kada payo. Iyo. Kung magabat mo. Anong oras mo tabi ginagaan? Anong oras mo tabi na timingan nito? Mga 2:00 ng hapon. Tamang-tama. Dahil man akong programa mga 2:00. Okay. Mga 2:00 ng hapon. Actually, man, kaya siguro talaga dapat lang siguro. May mga tricycle driver man na maray. May sarungan doon, may nag-offer man. Tama sana. Iyo. Kita. May talaga. May ibang mga tricycle lang talaga na medyo nagkasamantala lang talaga. Tumatambay ako dumanta. Pigiramin ako ni Madam. Tumambay ka ngayon, Sir Duman. Depende man yan, sir. Sa imo, sir, dako masakay tambay pick up na gwapo pa. Kaso mandaling. Arid na. Okay. Sana po, sir, ma-address po yan talaga. Masupog man talaga. Correct. Okay. Thank you, Engineer. Salamat na. Thank you. Ito mga karaw ko lang po ito. Pero seriously, mga tugang, yan ang mga bagay na ini. Dapat seryosohon ta iyan, tabi na maraya ang akomodasyon ta digdi. Minaanak ka pa bata pa minsan ini. Sorry po sa term ha. Inang ibatang mga tricycles talaga ilingan na yan no. So jeep na iko po. Dahil kita magsamantala sa mga bisita. Sigurado ang pagulikan naman istorya iyan sa tuya. Lingaw so karayan ta digdi. Hello. Hello, Migo. Nagagi ako dumaan, di man na tao pa dumaan na pili mo pick up. Nagagi ako, tayo mo tanta ka na. Wala daw Wala pa. Diyan pa kayo, diyan na hapon so kawat kayo. Inatod ko pa sa nasinisi, so bilo na ako. Okay. Palagi ko wala. I-text mo ako pag igwa na. I-text mo ako Pero in fairness to basta nagpapun sa imong nagpapasakay siya kay mga araw ka na delegate. Magmura ko, igwang araw kayo na tao. At least may plan sa mga kabuhang kaning mga, di naman mahali na yan, mapagal. Napagalo na ini alion. Ining mga tricycle driver, bako gabos pero ining magkaya. Naman talaga. Napagal. Ako, suggestion ko na sa araw kayo ni. Itong babae nga ning ito, wala man ito kayo sa gobyerno and everything.
Nagtabang talaga siya. Ano daw kung si Chief na Esguerra makiuron kay Mayor Oo. na gamiton sa mga auto dyan ka mga department head, yaraon man sana sa CPO. Nakulo na auto dyan. Iyon man ang ano. Iyon man Oo, ang yun na. Habang yun man sana. Iyon man Kumbaga, ang- sabi nga din, nagpatali na kita. Di piyok pa. Isa-suggest pumatali kami kita. gawta. Anyway, Martis pa man sana. Iyon man ang naka-standby man sana dyan. Bako sa pagano, kung araw kayo nila, man ako control, ninda. Matambay sa mga luwasan kang playing venue hapoton kung masain. Siguro, pwede man gamito ng ambulansya. Naku na yun naman ang Oh, ambulansya. baga, miss, sir, mga bata, saan kayo pupunta? Ay, papunta po kami sa Rawis kasi may laro doon. O sige, sakay kayo. Pagabot man naman sa Rawis, sa ngaya UST, pag sagit, may nakatambay, may nakatindog. Saan kayo pupunta? Ah, sir, sa Sawangan, may laro ho kami. Oh. Atod mo naman. Di ba? Piraman sa nakitang mabuot ang buot. Iyo. Ako, piraman sa nakita. Okay. Ako pwede man ako mag-usok sa bagay. Lagi na ako dumaan. Libre ka naman gayod, gado, pwede ka naman. Ba't lamang pwede? Kasi ikuha sa ng mga resources. Iyo baga. Kumbaga sa kuya, bako man sa pagano. Yes, Yun na, nakabuntog na kita. Di buntog na. Bako hindi, mapigagamit. Pero duman sa kulon. Makita engineering na kulon. Mga sarong si Manong. Pagabot kang uruli ang kumauli na so bossing, di sa ka naman. Training mga driver na yun. Makulog lamang ang payo kaya ni Kip. Natayo na nga. Nanggat. Sige, Migo. Salamat ha. Salamat. Yan. Pati ikanuwel, tamay auto kang darodakula, pwede gayod, message mo nga ako, tamasabay, taka, para habang nag-aalat ka, may kauron ka lamang. Noel, yan auto mo tabi, darodakulan makasakay dyan, kaya, sige, iminsay taka, ha? Gracious morning, gracious not, sir. Yan. Henry, actually po, yan, sana napipicturean agad ang plate number. Hiling ko, negative na nga ni kasi maisip sa mga bisita. Nga ta, ini po garo suggestion, dapat contingency plan para okay antar tries and po naka-assign ko ta kada billeting area na tricycle official sinda mga transport kan at least para sigurado ipwede man, di ba? Kada billeting may tricycle ko tang inassign man nga. Anyway, sige, that's a good point na pwede niya tong isaray para pagabot kang aldaw, mga tugang, mga arugan, pwede tang maging practice, ha? Olpogo band and atin ito are okay. Pero ang FPERA law is still under study. Pero ang rice tarification bills ay walang study pa. Ipareho parasite bills. Study. You study. Yan. Alright. Hello? Diga. Yes. Good morning. Ano yan ang problema sa private? Panahon pa? Oh. Kasi mga taga-dingit nagreklamo. Yan pang mga dayo. Yeah. Pero ano ba ga? Nano ka itong pinahon mong pinahon ay i-check mo sa gandang barya. Oh. Ano yung mga problema yan? Yeah. Gabi, ano? Ay, naka. May mga dayo. Gari ko na, talamak na. Eh, mga dekada na. Kaysa na, laton mo. Kung ano pwedeng mag-ibot ta dyan, pag tiniwalaan kita kang banwaan. Eh, mga na. Okay. Ka na gano'n yung dyan. Okay. Pero na ko naman natin kayo mo. Okay. Sige. Sarawayon ka. Sige, Migo. Salamat, ha. Alright. Reaction. Bago si Joshua. Natapo kaya tamay mga tricycle na maski out of line maako ki pasahero. Imbes na ituro ninda dapat duman sa may tamang ruta. Taday gusto talaga magsamantala daing pinagkaiba sa mga maabas na arog kaan na tawo. Pasensya na po, makauragon lang kaya tadaing pakiaram sa mga bisita basta makadugas lang. Salamat po. Henry, dapat ang mga precise students may mga kaibahan na guide na tagadigdi sa Legazpi o Daraga para dahil maloko ang mga students ng mga drivers na mapanlamang. Good morning, sir. Pa-verify po tagari may arkilado na mga jeep para
mag-cater kan transpo kan players. Dapat included ang transport of players o transfer of players from one venue to another. Bago po ito ihatod pagkaaga tapos iuli sa napagkatapos. Ngata po hen sa Naga, maski sa inka magpatod ang bayad most of the time so fixed rate. Ibig sabihin po, dakol na problema ang tricycle drivers. Alright. Igwa man talagang pagkulang man dyan, dapat po ang school coordinators may constant reminders sa mga contingents kung ano ang gigibuhon ninda. First, isihon ang pamasahe, direction asin ano ang gibuhon kan igwang kung igwang overcharging. Dapat host company sa may contingency transport plan kan mga atleta paduman sa venue kan kawat. Ano daw an? Makasupog na kita. Alright. Dai kita naisipan na i-connect sa EP o PNP para sa libreng sakay. Yan. Pwede. Mga reactions, ano? Ngata po si Rehen sa Naga. Okay na to. Nabasa na natin to. Alright. Reaction muna bago sa report ni Joshua. Hello? Hello, good morning, BP. Morning. Naramdaman ko po, nagsabi si Rolis Guerra na tugutan daw ang autoblend mo niyan. Iyo baga? Malangani Kaya so baka manito rason na sabi ng autoblend siya. malangani so daraga baga kinauron maninda na dai pagdakupon pag nagatuluman, di ba? O kaya nga ni, that's the point mga BP. Nagtaram siya kay Tuo na autoblend niya ako. Naramdaman ko lang na kapag urinin ni Sir Rolly dyan, yung tinaram niya. Yeah. Diba? Iyo baga. Kapag ang punto duman BP, bako ito rason. Iyo. Tuyo, Diba? Kung tituyo. pinag-metro yan, hindi yung sana dapat ang Tituyo bayaran. talaga, tituyo Kung sabing, talaga. inako mo, matram ka, dahil nangyari pa, tayo pabalik, inako mo ako. Yeah. Tinuyo talaga. Kasi po kutakan, parang kutakan, pwede mabagan BP ngayon yan, o, ngunyan may mga nagkakaproblema kita. Ang ipunta, pag kita designated na tricycle dyan, na nakabuktak, o opisyal, prisaa, o aruganta, inainin kang mga player na pag suminakay sila naman, automatic ito, kung anong rate, mo bayadan ninda. Yes. Oho. Diba? Okay. Pero pangal daw, 2 days pa man sana, bako si Tracy yan. Kayo Yes. po'y nakik... Yung kasata BBP, Sige, salamat. Ligo. Salamat ha. Salamat. Duman sa Caltex dyan. Ah? Talatunta ka sa Caltex. Okay. Latusunta ka yan, away. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi Standby Joshua Sabareta, nasarong 28 anyos soltero po, binadilgadan Kasabanggi. Digdi po sa Legazpi, alas 9, alas 8:31 na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. An oras hatod sa Indo kang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan
Meal Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May right med ba para sa allergy? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May right ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Our all-day busugeras, Vice Ganda, and by night. Magbusugera, mag-savers ulit, busog nyo all day, 99 na lang. All day, daming choices. I'm magbusugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm magbusugera, Mac-savers sulit busog meals all day para I'm magbusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Mac-savers sulit busog meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Anhapot! Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sabi kan sa tuyang saro sa listener tag, good morning Henry. Ining problema kan transportation kan mga athletes, tiba adig di makatabang sa mga vans kan mga politiko. Ay, iyo ba ganyan adi? Magayon ang question kan saro sa mga listeners ta. Ikaw masanadyang ki mga auto na sa mga party list. Kanakulo ko na iling dyan sa mga kandidato pa na mga makarandidato. Baka pwedeng i-volunteer ninda na magtambay dyan sa mga billeting areas. Tapos mag-service dyan sa mga kwan, sa mga athletes adi. Bako John, pwede. Magayon ang question kayo sa tuyang palantabay. Salamat po, bossing. Standby mga tugang sa Bareta na saro tabing 28 anyos na lalaki ang binadilgadan digdi po sa siyudad ni Legazpi. Standby muna Joshua. Tanasa linya si Jomar Bien. Kay batabi si Connie, Ma'am Connie Codia, Program Manager kan DILG para sa validation kan SGLGB potential passers. Ang gusto kong maaraman so potential na failed. Kamin Jomar, good morning. Salamat, Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Aniyon digdi sa tabako, so kinkan DILG, probinsya. Sa pangingenot ni Project Manager Connie Codia, sa tuyang amiga, para sa pag-validate kan mga potential passers sa Seal of Good Local Governance for Barangay. Kundi iabot mo na lang sana sa iya so potential ano ito so potential na mabaragsak. Hindi sa tabako, BP Henry, ang sa intang ibabalidate mo niyan is 5 mga barangay na potential passer. Sa Legazpi baga BP Henry, saro lang dyan. Yeah.
So barangay Si sana ni Bossing Glenn, Glenn. Kapitan Glenn Barcelon. Oh, Iya baga, SGL di barangay ba yan? Okay. BP Henry, si Madam Connie Cordia. Madam Connie, live kita sa DCGB si BP Henry. Apo. Ma'am Connie. Good morning, Ma'am Connie. Kumusta po? Yes, okay man po. Good morning po, Yep. Sir Henry. Salamaton po sa oras mo sa DCGB. Sa imong programa. Yes po. Ma'am, tayo na po kami kigari. Tayo na po kami kigari brief na explanation may kinaraman po sa SGLGB program kan DILG. Opo, saro yan sa pinaka-flagship, among the flagship programs of DILG, ang Seal of Good Local Governance po. So nagpuon po siya sa provincial level Yes. and municipal. So ngunyan po binaba na starting 2022. So this is the third Oho. po kang SGLGB Mhm. na assessment. Pero pangduwa pa lang po. Kasi yung technically pangduwa. Kasi Opo. yung ENOT po, piloting lang ito. Pilot testing. Oho. wherein sarong barangay lang per municipality or city. Mhm. Pero ngunyan po, gabos na. Whether they like it or not, talagang sasabay sinda po sa assessment. Ayun. Kaya kung talagang ang satuyang mga barangay nagpe-perform sa Yan. different areas of governance. So, in areas of governance, 5 po ang pigsusukol digdi. Ano po? Sige daw po. So, base po sa indicators kang Seal of Good Local Governance for Barangays, sinusukol po ang sa indang performance base po sa 5 areas. Ano po ang financial administration and sustainability. Opo. Ang pangduwa po sa disaster preparedness, pangtulo safety and peace and order, Oo. tapos environmental management, yan, social protection and sensitivity. Mhm. So iyan po ang 5 areas na kung saan sinusukol sinda. Kung anong klase ang sa indang pagmamanehar or administration and provision of the basic services. Yes. Na nakapalaman po duman or required, mandated sa mga barangays na i-provide sa mga constituents pursuant to the Local Government Code of 1991. So, dakulong pong mga kuyan, hinahanap iyan. Kaya, ang gigibuhon po kang Team Albay, na kung saan nag-create kaming 3 teams para distributed po. Madali hindi pong matapos ini. Ang deadline po is end of July. So, we will be going around the different barangays na potential passers. Opo. Ang gustong sabihin ng potential passers, di pa man sigurado na talagang Sinda na. pasado sinda. Sa level sinda, sa self-assessment ng LGU, pasado sinda. However, dapat po ma-validate pa ng provincial team. Nag-create po ni provincial assessment team or PAT composed of the DILG representatives. Kasabay po ang representatives kang sa province at sa PHO, Provincial Health Office, sa PCDO, sa Planning and Development Coordination or Coordinating Office. Opo. And igwama po sa PSWDO plus igwama po kita hali sa PG sa Sanggunian kung available po sinda, and then igwa kitang CSO representatives para po kumpleto. Opo. It's not only on the side of the government agencies but dapat may kasabay sa monitoring and assessment team man po ang hali sa CSOs. Opo. Gusto sabihin, madam, pag sinabing potential passers, dahil siya ki-definite number kumpirata. Di ba? I-evaluate nindo base duman sa pinagsabi mo ng mga, mga indicators. Tama? Opo. But as of now, igwa na po kami kasi nag-pre-assess. Nag-pre-assessment na kamo. Municipality. Iyo po. Po. Pira po dyan sa tabako, ma'am, ang potential Sa tabako, passers? Igwa kita nin 5, Barangay Tagas, Basud, Cubo, Divini Rostro, and Rawi sa Isla kang San Miguel. Ayun. So last year, inisaro ko. Kaya maugma po ang kita na ang tabako. May 5 ngunyan. Nin 5. May 5. Very good. Ini po na indicators sa barangay, pareho kang ginamit na indicators sa syudad, munisipyo o sa province? Opo. Pareho. Counterpart lang siya. Ayun. Oo. So magayon ngunyan, madam ta, mailing mo kung gura nung makatultol sa, kung gaano karahay sa paggogobyerno, ang mga kapitan, na pareho man kan na mamatian kan mga alkalde buda, mga gobernador ta, di ba? Opo. Tama po. Sinusukol sinda. Bako lang sinda basta nagtukaw, nagkasumirit sa posisyon. Correct. But they have
great kumbaga responsibilities and roles na dapat gampanan. Iyo baga. Kung hindi ma'am, di ba, ang Ano po SGL... tukol? Opo. Ang SGLG, saro ini sa, tama ba? Saro ini sa mga prestihiyosong ondra na nakukuanin masarong local chief executive? Adi? Opo. The highest. po. Matitistingan Most sa imong good governance skills? Opo. Magayon. So kasi kung ano man ang result digdi is a reflection kung anong klase ang pag-manage mo or pag-administer mo sa imong Barangay. barangay or Yeah. kung anong local government unit level na. Okay. So kung may 5 na potential passers, pero pang barangay sa Tabaco, ma'am? May ideya po ka mo kung perang barangay sa syudad, kan Tabaco? Pera, Jomar? Anong tanong lang niya? Pera? Perang barangay sa Tabaco? Yes, 47. 47? 47. 47. So 47, may 42 na kay pon paki-improvement after kang pre-assessment nindo. Yes, opo. As much as possible gusto ta nagabos po na Correct, parang correct, ang correct. target should be 100%. Mhm. Dapat na. Mhm. Pero at least good naman ini although May 5 na lamang. target kita. May 5 na lamang kita. Oo. Pero very halawig pa ang dakol pa ang gikibuhon ta Iyo. Ikuhan ta pang magtarabangan para Oo. mas dakol pa ang maging potential passer. So, Yeah. hanggang mag-abot siguro sa punto, nag-abot na ini Iyo baga. exhibiting Iyo good baga. governance or makulang good but excellent governance. Yes. Iyo baga. Medyo ako personally, opinion ko po medyo ba ko pamari ang numero, ma'am, na 5? Yes, so Ade. dahil po yan. And dakol nga po kitang mga Oo. LGU na dait talaga ni Saro. Iya. Okay. So, makamundo pag-araw. Makamundo talaga, makamundo. Okay. Pero Pero saron, madam, di ba? Saron sa pwedeng hilingon kan mga... Because out of 70, Saro lang. Iya. Oo. Only dap-dap. So just imagine, 1/70. Grabe, ano? Oo. Sa Legazpi, adi? Opo. Oo, imagine. Pero siguro pag-abot kang panahon, mga gitang mga nagbuboto, saron sa pwedeng ilingon kung si Sen binugtak ta sa pwesto. Di ba, tabi, madam? Opo. Pwede siyang Ako mag-indicator. laon po, Oo. Okay. Opo. Ma'am Connie, salamaton po maray. Good luck po. Sige po, thank you, Sir Apo. Henry. Welcome. Okay. Jomar? Thank you very much, Ma'am Connie. Mapasiring ko sa ating Mayor. So, ang grupo ni Ma'am Connie Claudia, mabangal sa tulo. Ang tarong team, mapasiring duman sa Islagan San Miguel para i-assess, i-validate to Rawis. Then, so, duwang team, mapasiring sa tigduwang barangay digdi sa mainland para mas pag-assess nila pag-validate kan mga potential passers sa SGLGB na barangay Basud, Gobo, Divino Rostro, Rawis, and Pagas. Yan, BP Henry, ang informasyon. Thank you, Jomar. Live from Tabaco City. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya itong mga bareta, 27 at 28 anyos sa soltero, gadan, pagkatapos na mabadilin sumpak. Joshua, ano nangyari? Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga paratabay. Gadan ang sarong 28 anyos na soltero. Matapos ining magsapar nin lugar sa lawas. Ano? Gadan ang sarong 28 anyos na soltero. Pagkatapos na mabadilin ng sumpak kasubang gidigdi sa Legazpi, ang biktima na midbida na sigun sa informasyon, habang siya yaon sa saro na lugar kanini badilon kan suspitsado. Kamin, Joshua? BP. Gadan. Go ahead. Ang sarong 28 anyos na soltero. Matapos mabadil gamit ang sumpak. Kan sarong 49 anyos man na lalaking suspitsado. Tug sa pakipag-uron ka na DCGB News sa Chief Investigator kan Legazpi City Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, nangyari ang insidenteng ini mag-aalas 2 sinaan matanga kasubanggi hindi sa may parting Ramon Santos Street, particular na sa Gigulo Barbershop. Ang istorya ta, BP Henry,
So, biktima na 28 anyos, iyo ang duminuman sa barbershop. Tasisak sa kota na kay ni. So, 49 anyos na yun nalagod sa naging suspect. Aha. Day kay ni na puruhan so 49 anyos. Sagkod na so 49 anyos na lalaki. Makakuha na nin pa. Pakay ni Bebe sa 28 anyos. Ang sumpak palang sigun kipanya, ang bala ngayakan, gariman sa na shotgun, waraga. Oo. Kaya nga, bayat na lalaki, nagtapat multiple gunshot wounds. Ayo ang naging resulta sa iya biping pagkagadan. Ang rason kung nata nangyari ang insidente ini, sigun kipanya, may dati ng alitan. Aha. Kaya itong 49 anyos na suspect, kumbaga, preferably niya lang nailinda itong 28 anyos na nag-aaro aligid sa barbershop. Kaya permi naman na nagpapasikro. Aha. Sa umabot na punto kasubanggi, mag-aado sinaan nga. Oo. So 28 anyos na tuminuman sa barbershop. Sinugod sa 9 anyos, sisak sa kota na. Dahil man napuruan, pero sa impormasyon ni Panya, may lugad man sa kamot. Aha. So, 49 anyos, nakakuha kayo ni sa ng pigasaray-saray na sumpat. Sagkod sa pinadil na kayo ni, ito BPN ring biktima. Ngunyan, yaw na digdi sa biktima na himlay sa barangay Bunot. Nakaiti naman ang pamilya. So, suspect, iyo ang identified man dyan mga police. Pero sa kunyan, at large. Aha. Agad siguro si Panya, ipagkursan man umano na pamilya ka suspect. Hindi naman siya solidad. Dahil na pulis naman. Ang koordinasyon man sa pamilya. Oo. Pero nagdadalagan ka mo, Joshua. Nagdalagan ka? Oo, kaya. Sige. Pagkipundo mo na kayo. Ito muna kami. Oo. Kwan. Nagputol-putol. Sige, go. Bipilit may dali. Ayun ang bipilit. Nga, saan nagkuha so 49 years old kasumpak? Sabi ni Panya, gari, permi naman talaga nagpapasiguro. So, 49 anyos. Bakon sumpak bawal yan magparbor bit-bit ka kaan? Oo. Kung baga yan? Ano po kaan? Oning firearm? Ano? Improvised ba na firearm? Oh, pero kung baga, deadly weapon baga? Oo. Talaga. Kaya permi naman nagpapasiguro, kan buhay niya. Anong oras duman sa barbershop nangyari? Nangyari, pag-alas 12, 11:40, kasubanggi. Araw kan? Bukas pan barberia? Ano? Wanda nga, Kwan. Duman nangyari? Garima, duman makaturog. Okay. Kaya mo pala. Kaya ba nangyari so Aki, Bibi, kaya itong suspect na duman makaturog? Oo. Ngunyan ka nangyari so insidente, duman ako sa lugar ining suspect na walat naman so Aki. Okay, sige. So, at large ang suspect? Large, pero... Si biktima gadan, 28 anyos. Okay. Okay, sabi, Bibi Henry, yan ang istorya. Di na talaga pigitaw, luluwas kang pulis ang pangaran, ano? For respeto na sa Privacy Act. Iyo. Nasabutan ta. Kaya, ang reporting baga, 4 W's in 1 H na lang. Pag mga police blatter, 4 W's in 1 H na lang. Ituturo ko na nga sa mga estudyante na, ayan ang bagungon yan. 4 W's in 1 H. Dapat maturuan. So, Deki ho, warang ho. Tapos na. What, when, where, why, how. Ho. Di ba? Dahil ang ho. Yun ang bagungon niya. Kaya, sa libro, bagong tana, isisingit na duman sa data privacy law. Sa police blatter lang, pagabot lang sa crime reporting. Di ba? Okay. Okay, sabi dito Kaya ang blatter dyan, di mo na basta-basta mabuklit, adi. po. Sige. Sige. Ako kaya, okay. Ako talaga malimong ang paya. Okay, sige. Okay, dito yan ang follow-up ka na ito lang yan.
natin sa may iskilan mananggad ka na ibalaw. Oho. Kaya mga kasiboy, moro-noro ng palibot, Joshua, DCGB. Thank you, Joshua. Mientras tanto, siyam na mga barangay sa ginubatan sa kahalabaan kan Maharlika Highway, konsideradong accident prone. Jimmy, nasalita sa report. Good morning, Jim. Yes, BP, maraynaga sa mga barantaba, ingat-ingat, siyam na mga barangay sakop kan National Highway sa ginubatan, konsideradong accident-prone area. Digdi sa nasabing banwaan, inian sinabi ni Ma'am Joy Maravillas, an MDRRMO Chief, digdi sa nasabing banwaan, kung saan may mga datos hinda ka ini, na iguanan nin mga nangyari, mga aksidente kung saan mga barangay, pinaghagadan nindanin mga volunteers na maging membro kan BDRRMC gikan sa siyam na mga barangay asin ipinasa irarom kan lokal na gobyerno partikular kan MDRRMO sa training may kinaraman ta BBP sa preparedness and rescue bako sa naman sa ngaranin aksidente sa tinampo kundi sa gabos ng aspeto in emerhensya magin na bako sa tinampo. Ana mga barangay na prone sa accident digdi sa ginubatan nagapon sa Barangay Banao, Pinugsakan, Morera, San Rafael, San Francisco, diretso na sa Linderos kan Kamalig, partikular sa Barangay Travisia. Ang training na ini parte na ka National Resiliency Program kan gobyerno orog na sa ngaranin disaster kung saan pag-comply ini kan lokal na gobyerno kan MDRRMO ginubatan duwang aldaw ining training matatapos at siya na pagkahapon ta BBB. Mga lokal na opisyalis kan ginubatan nagkakanigo sa nagayod na mag-request sa DPWH o kung bako DPWH na mismo kung pwede ang magburugtak ni na mga karatula yan sa siyam na barangays na nabanggit na konsideradong accident prone sa ginubatan Albay. Yan ta BBP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon mauranon. Jimmy nasalita DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report talaga. Mauran. Hindi sa tuya yun nag di man Turo tagiti lang pero madalo ma ha. Slight. Mientras tanto, mga tugang dumang kita kay Jasmine Baloloy. Sa dagdag na istorya, good morning Jasmine. Yes, good morning tabi EVP. Asa ko yung mga parantabay, live kita ngunyan digdi sa Bicol University Oval kung saan simultaneously pinagigibo ang football as in ang 100-meter hurdle run boys. Sa ngunyan tabi EVP, dominado ini kan Davao Region. Data nakuha kung ano su kalaban ka itong sarong rehiyon tabi EVP. Pinagahanap ta kunta su clerk of course, kudi pinagpepinal pa po ninda ang resulta as hindi pa nila makapagtao ki result manungod sa athletics maging sa digdi po sa football. Ngunyan, medyo mainit po ang laban mo. Nagtuturok lang na tabi EVP pero still maski mauran-uran padagos ang karawat digdi sa oval tabi EVP. So kasuhapon ding sumada. So, kasuhapon sa day 1 so, gabos na event sa day 1. Desin na kigari medal tali, gari overall, anong region ngaya per day, o ano na arugan, dahil tali board dyan. Igwa tabi digdi VP sa medal tali sa day 1. Sige daw. Ini nga ni sa event 1 digdi sa 500-meter run sa kategory kang senior men. Nanginginot nga ni digdi ang region 7, si Mark Mahinay. As in, sa event naman sa 5,000-meter run, youth boys, rank 1 tabi digdi ang region 11 na sinunodan man kang region 5. Sa event naman po, VP, kang 400-meter hurdles, sa youth girls, rank 1 ang region 11. Sa kategory naman tabi VP sa event kang 400-meter hurdles. Sa senior women, rank 1 man tabi ang region 1. Sa 400-meter hurdles sa kategory kang youth boys, nanginganot ang region 11.
Sa 400-meter hurdles sa kategorikang senior men, nanginginot tabi VP ang Region 2. Sa 100-meter run youth girls, nanginginot man tabi ang Region 1, subinunod ang Region 5. Igwa pa tabi digdi VP sa medal tally sa day 1. Sa rank naman initabi VP kang 100 meter sa kategorikang senior men or senior women, nanginginot tabi digdi VP ang Region 1. Sa 100 meter youth boys, nanginginot tabi ang Region 5. 100 meter sa kategorikang senior men, nanginginot ang Region 1. Sa 5,000 meter run senior women, nangingenot ang Region 7. Sa shot put tabi VP, sa kategorikang senior women, nangingenot ang CAR. Sa shot put youth girls, nangingenot ang Region 3. Sa long jump senior men, nangingenot ang Region 1. As in sa long jump youth boys, nangingenot ang Region 6. Shot put senior men, nangingenot digdian CAR. Long jump senior women, nangingenot ang Region 6. Shot put youth boys, nangingenot ang Region 3. As in panghuri iyo ining long jump youth girls, nangingenot tabi VP ang Region 6. Yan po ang kabilugan na resulta. Medal tally kang day 1 tabi VP. Okay. So yan, ongoing pa din po ang hawat, pero sa day 2 na resulta, maging sa athletics, day pa po, pipinal pa po ninday ni VP. Okay, sige. Opo, yan mga dagdag na impormasyon. Live dikdik sa Bicol University Oval, Jasmine Baloloy with Boy DCGB. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Just let your love. Alright, alas 9 na. Jun, tapos na ako kaning live ko, ano? Okay na, ano? Tapos na ako? Tapos na? Ah? Yun na? Ah, wala. Ah? Saro man sana ini? Saro man lang. Saro man sana siya. Tama? Saro man lang ang live ko eh. Sa 7:39. Saro man lang. Hapon ang duwa. Tamas na kulso para dangog sa hapon. Hapon. Duwang hapon. Sarong aga na 7:30 to 9. Tapos sarong between 6:30 to 7. Tama? And 7. Tama? Yun na. Ano na kitang utang? Alright. Salamat. Sa ng pagantabay. Thank you po for your participation sa Tuya Tabing Program. Tabing Pagkaaga. Thank you. Goodbye. Smile. God is good all the time. Sa likod kan sa tuyang mga karipisilan sa buhay, smile lang. Tan Diyos po yaon dyan. Siya po marahayon. Marinaga po sa Endogabos. Goodbye. May right med ba para sa allergy?